Kulumak Lishabil Esiliqa kwa Jesucristo Jois Ibaom San Lucas. Kikuan Juniquink biom, Nashtikibribrik in chabil kakitikr, Utlino, Utrajlal kutan, Naninkeik chichabil. Chireli rochoch kwang Junil neba, Ahlas aroshkaba, Nujenakchi San Kilshosh lirish. Nashrai rash nujoprisinki lisa, Rikin linataner beshmesh libiom. Uteblitzi, no kolesh rek lishosh. Kiulash eil nakikam lineba, Utkikamesh banebli ángel, Tochishkatlach Abraham. Kikamach quilibiom, Utkimukek. Utsalish balba, Nachyochish kulbalish nimal li railal, Kistaxilirilopal, Utkiril rulach Abraham chinach. Utlach Lázaro, Juan Chishkat. Tohanak Kishapre Chishtieval. Atinchukwa Abraham, Chakustanaku. Taklachak Lázaro, Utstakrisiak chakliruch, Renach tosh kiobresi li ruchkwa. Banak ashal ra kwankin salishamay. Utlach Abraham kishiere, atkwalal. Chihultiko kakwe, naksash at kwankchak chirulatyuam. Utlach Lázaro rash kulchak. Anakwan nakohopak chol arin, utlat ashal ra kwankat. Kwankakijun nimlaul, bekbil sakatyang, renak anikhe lao, tarajrak ashong kwankeshkwi, inka truk. Chimukoli kwankesharan, teshruk chik ashong chak kikin. Kishye utlibiom, Jokana tintyukwa, Nintzamachakunak tatakla lach Lázaro sarochoch lintyukwa. Spanach kwanke ob liquitzin. Cholopachchak yalal chireb, Renak mechalk akui eban, salirail najejain. Kitye utresh ban lach Abraham. Kwank aran lihu tzi bambil ban lach Moisés, uteli profet. Chirapiake ban. Utan kishye, inka, atintyukwa Abraham. Aban kuitashik hunak reb, likamenak rikine, te yotek rachchor, te sharash kaush. Kisumek shpanlach Abraham. Kuinkane kirabilach Moisés, uteli profet, inkahkui tatochek choleb. Usta takwaklik hunak sashyankeb likamenak. Ratin likakwa.